Un soir, à l'heure où dans les bois les ombres se rameutent, il leva une main et vit soudain ses doigts s'étirer, s'embraser, brûler au vent comme une torche, mais sans souffrance ni blessure. Puis avec un soupir s'arrachant à la chair, le feu vola, tourna entre les branches, prit forme d'un oiseau dont le plumage rouge s'ébouriffait, tourna 3 fois, mima la lune, le soleil, la diligence de l'éclair, siffla, souffla, je suis ton sang, l'écriture du songe attise, persévère, puis s'engouffra dans la bouche noire de la terre. Les Francs reprennent cœur et font une sortie, puis rejoignent Clovis qui heurte les Saxons et déjà dans leur rang fait de rouges moissons. D'autre part, les Français dont la force guerrière avait tout renversé dans leur fureur première, croyaient leur vaillant roi vainqueur de toutes parts et poursuivaient encore les ennemis épars. Arbogast de 2 corps avait jonché la plaine et Marcomir aux siens laissé reprendre haleine. Mais les chefs étonnés sont dans un juste effroi et doutent du succès, ne voyant point le roi. Aussitôt sur ses pas le gendarme revole, Arbogast les suit, Marcomir se désole. Nul ne sent de ces faits l'inutile bonheur. Le roi seul fait leur bien, leur joie et leur honneur. Arambert le remarque à ses armes brillantes, à son casque ombragé de plumes ondoyantes, mais bien mieux, à sa force, à ses coups furieux, il lui joint à l'instant le camp victorieux. Et tous, dans ce transport par de lourdes atteintes, sur les Germains surpris, vengent toutes leurs craintes. Les plus braves Saxons combattaient dans le bois pour défendre leur roi des fureurs de l'Isois. Du chef de l'Oriflamme, Aurel enfin le perce, et dans un flot de sang, par un coup, le renverse. Le duc descend à terre et bientôt a tranché la tête chevelue au cadavre couché. Au fer d'une autre lance aussitôt il l'élève, afin que par la peur sa victoire s'achève. Du champ, par ce grand corps un espace est couvert. On voit d'un large coup son estomac ouvert, et ce roi, qui régnait sur 100 peuples superbes, n'est maintenant qu'un tronc étendu sur les herbes. Le Germain tout à coup s'abandonne à l'effroi, voyant le chef sanglant du déplorable roi. Les Francs et les Gaulois, aux mânes de leurs frères, immolent et Saxons, et Mars, et Bructère. L'Isois voit Ardéric, et de fureur épris de ces traîtres complots lui rend le juste prix. Puis tombent aussitôt Manmol et Marcovèse sous les coups d'Ascaric et du fort Radagèse. La Moselle déjà voit la fière Yolan, de qui la honte accroît le dépit violent. Mais nul n'a tant de peur que Clodéric l'infâme, qui veut survivre encore à sa honteuse trame. Puis il se sent coupable, et plus par les vallons il fait à son coursier ressentir ses talons. Le monarque vainqueur règne dans la campagne et rend grâce à Dieu de l'heure qui l'accompagne. Il veut que ses guerriers suivent les fugitifs, il ne trouve partout que morts et que captifs. De ses chefs une troupe autour de lui s'amasse, où d'un libre pensée en son âme il repasse les caprices divers du sort injurieux, et de ses grands travaux le succès glorieux. Ainsi, le noble fleuve à la rapide course, le Tigre, est malheureux au sortir de sa source. 100 fois de ses ruisseaux heurtent le mont natal, qui représente un obstacle à ses ondes fatales. Ne rencontre en son cours nul passage propice, gauchi par les coteaux, trouve sans précipice, va, revient, et rebrousse, et de flots vagabonds, fait parmi les rochers sans chute et sans bond, se confond dans un lac puis retrouve sa voie, par des antres 2 fois sous la terre se noie.
se cache, puis reprend sa première vigueur, et se fait voir encore des abîmes vainqueurs. Enfin, libre et puissant, il baigne, il court, il dompte les champs de Babylone et ceux de Ctésiphonte. Je voyageais, enténébré d'Éros et d'un buisson de lèvres, par quelle nuit pressée aux routes. D'abord des plaines, des troupeaux léchant un fleuve, des paysannes à faucilles, au bord massif des blés, croupées seins puissants. Elles se rient du voyageur furtif et soulevaient leurs robes et du bleu tendre des lessives. La sueur sombre de vie brûle la toile sous les selles, dans la touffeur, et presque nus, les effrontés montrent leur langue et font un bruit de bête. Et les beaux arbres se balancent sur les chevaux luisants qui ruent et pissent l'or, rameutant à leurs flancs d'âcres odeurs d'amour. Vite passé, vertige, gagner la falaise de branches et la caverne où vole l'ombre, mordre les feuilles, baiser la terre noire.